គណៈជាបឋមខ្ញុំគណៈសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះនាយកនៃពុទ្ធកវិទ្យាល័យចំពោះវ៉ាន់សែនជ័យដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសូមគេរវៈនមស្ការថ្វាយបង្គំគុណម្ចាស់សាមណសិស្សថ្នាក់ទី1ណាបឋមភូមិដោយសេចក្តីជ្រះថ្លានិងនឹករលឹកគណៈទានចឹងនៅម៉ោងនេះគុណម្ចាស់បានមកជួបខ្ញុំគណៈទៀតហើយគឺពាក់ព័ន្ធទៅក្នុងការប្រែរូបយោគគណៈនៅក្នុងមង្គលភាពមួយ ណាតំពរទី58និង59គណៈហើយគុណម្ចាស់ក៏បានប្រឡងឆោមមាសណារួចរាល់ហើយឃើញភាគច្រើនធ្វើបានច្រើនហើយត្រូវក៏ច្រើនហើយខុសក៏មានដែរគណៈហើយអ្នកខុសហ្នឹងកែទៅកុំឲ្យនៅខុសមួយជីវិតណាគណៈអញ្ចឹងមុននឹងខ្ញុំគណៈប្រែលោតប្រយោគប្រគេនគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គណាថ្នាក់ទី1ហ្នឹងខ្ញុំគណៈសូមអាន នៅភាសាបាលីប្រគេនណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ណាហើយព្រះអង្គដែលយឺតយ៉ាវអីសូមឲ្យលឿនតិចមកណាហើយគុណម្ចាស់បើណាមង្គលភាពមួយហើយតំពរទី58និង59ណាយើងប្រែនៅម៉ោងនេះណាតាំងសុទ្ធវារីជាណាកញ្ចិណៈនុខោមង្ពេបថាវីណាកិលិណាកិលិយាតិ ណាភិតតសិតោរជ្ជសុខังលក្ខតេណាសយៈនេអសាទាំងណវន្តតេកម្មការណៈណាភិណាតុណោពេតោវិយៈកម្មណាកម្មមាណោណាវិចរតេសោហេបថៈណាវិយាកិ ละนาคิเลยะเมียนังวิยะอวิชนาอวิชนาจิตเจียเลยะนักขมันตังวิยะปัทวิยังอุตตาเนกังนิปัจเชเปตฟาอะยะโซเลเฮนาเกาเดยะเมียนังวิยะจะอัตตานังสะเม เนปะเสนาเตนะสะนะปะหะดะโกนะโกโกดะเสวะนะกัมปะเมนะสะนะมุหตังอะวะอวัฏฐานังนีหาวเสสาวสัทธารังปะสิทธวานะปัญญหัญจะปุจฉัตถวาขะเมานะเปโตกามาเปอัตตนาว อปาราเทเมหะน่ะหันตตายะสัทธารังอุปสังกะมิตองเนสกาเตกะน่ะอึ้งយើងមកនេះមានបល័យប៉ុណ្ណឹងប្រគេនគុណម្ចាស់ណាគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ហើយគុណម្ចាស់កលេចមើលទាំងអស់អង្គទៅហើយបើកតពួននឹងណា 53 និង 54 ណានៅម៉ោងនេះគុណម្ចាស់ណាអញ្ចឹងយើងមើលកន្លែងណាបបធានណាកន្លែងណាដែលមានកិរិយារីរោមគុណម្ចាស់ណាគឺថ្វាបច្ច័យអញ្ចឹងមុននឹងយើងប្រែរកកិរិយាធំគឺមានថ្វាបច្ច័យណាគឺរីរោមយើងប្រែថ្វាបច្ច័យមុនណាអញ្ចឹងយើងប្រែមករីជារីស្ដាច់ណារីជានឹងរីជៈហ្នឹងណាបតមាយកវចនៈណាបតមាយកវចនៈអញ្ចឹងយើងប្រែទៅរីជារីស្ដាច់ណា สุทวาตรงแปรสันดาภาวิณาหรือยังแปรตัสดาภาวิณาปังประวัติตั้งในดำนังนุนาตั้งประวัติตั้งในดำนังนุปโจลเมาณาเพตตะเสตตาหดทวาปโจหดทวาเมาณาเจียประอังพัดไพหาวิหรือคลาชาวิณาไพตะเสตตาหดทวา ណាជាព្រះអង្គផិតភ័យហើយណាបញ្ចូលគុំចាស់ចន្តនេនៈណាចន្តនេនៈដោយគំនិតពីព្រោះយើងជាយើងកាត់យើងចង់កាត់អតិចោលដោយសារវាមានលេខខាងក្នុងណាណា
cảnh chế nụ khao mang bệ bạc thở vi nè nà kỳ lây dạ nâng nâng lấy kháng khăn nông lấy kháng kà ứng nè cùng chắc nà chân tình nên nè đòi cùng nít mà cảnh chế nụ khao lá kỳ lây dạ ý tệ than được chân này nếu như cắt bọt nó kỳ lây dạ ý tệ than được chân này cái nà lẹ phẹt tệ rồi mê bán nè lẹ phẹt tệ rồi mê bán hư cực bông bán cơ bán đấy vì đào tù chìa vọt tầm án á nế nè prap chìa bạch cho bọn ca nè rạch chạ sục hăng nè nơ sọc nồng rí chân đấy nè rạch chạ sục hăng nè nơ sọc nồng rí nè đi xâm bát đó nè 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 vân tệ tệ rồi mê mình bán nè nè anh phải xài nó nè vân tệ tệ rồi mê mình bán a sa tèng nơ sẽ cái đây trẻ ổ cái nè a sa tèng nơ sẽ cái đây trẻ ổ nè sa dạ nê khăn nóng a sa nạ rư khăn nóng bè cả là bật tùm mà những nó sợ đại chứ nè nè a sa nê sa dạ nê khăn nóng nóng cả là bật tùm rư cái lại cái các bạn đấy nè nè bạn đã đặt dương thà sạch dần đấy khăn nóng bẹ cần lá bẩn tôm mà dương đầu nè nhà to tết của mình chả nè cam bạc ma nô ca nhọp nhỏ nè cam bạc ma nô ca nhọp nhỏ nè vị chạ đặt tê tay trạch tử nè vị chạ đặt tê tay trạch tử nè ruột cam mẹ cà na thị tôn nào bệ tao bị dẹ là dương ruột đại sao bị dẹ còn cha nữa dương dương bàn sực xa riêng nói riêng nói nơi bẩn lấy nữa nè bị sa bẩn lấy nè đòi sa ruột miền bẩm bay giang nữa nè nè ấy chẳng nơi nơi không bị dụ nơi ruột đại sao bị dẹ nè nè còn còn chờ lắm ruột đại sa ấy nè chẳng cam mẹ cà na thị tôn nào bệ tao bị dẹ đôi chìa nè đôi chìa ri pret nè đôi chìa ri pret đại cha chân hai nè đại cha chân hai đau ẩm pớ nè đại cha chân hai đau ẩm pớ nè chân cùng chăm đồng tiết cam mẹ cà na thị tôn nào bị tao bị dễ đôi chìa ri nè nè pret đại cha chân hai đau ẩm pớ nè cam mẹ nó phải tẩm pư nè nè chẳng còn mà cha mơ khang cầu tiết nè khang cầu nó cứ miên hệ bị bát đam sẽ cái đấy dừng prai môn nè miên on khla prai nơi chong mía vô bỏ bát thiên prai vô bỏ bát thiên prai môn nơi bị bát đam sẽ cái đấy cái nè đôi chia hệ bị khâu như thế đó lô prai nè bị khâu đi bị khâu hệ coi như thế nâng khó hay nè đại sai dừng ăn dốt chẳng bị bắt đam giờ cái đấy cái prai môn và sân bờ bờ dục nâng với ở miền bờ là bản nè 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 chẳng bờ miền bờ là bản nè thế cứ dướng prai bị bắt đam giờ cái đấy môn môn kê háo bàn dướng từ prai bờ pro thiền cái nè chẳng nơi không bờ dục nấy cứ hệ nấy bị bắt đam giờ cái đấy dướng prai môn nè hệ pru thá nè hệ pru thá nè sao nhá sao à chia sạch tội nhân tư rứ dương sao mà là sao ri bà bà đã chia sẻ tốt là sao ri bà bà đã chia sẻ tốt rồi là chia sẻ trời đó nè là dương thuộc hai nữa nè nè cái này dương màu mới nè kê giá nè kê giá thông mà là trong bà vô cùng cha cái này xa mẹ nẹ bà sẹ nè bị cha là nà hai nà y chết tận ấy con chắc nà tây tây cao nà chẳng dương bị cha nà hao đấy bệ tháp bị cha nà hao sa mẹ nẹ pa sẹ bị cha nà hao nà bị cha nà hao ruột cái nà pa tha vị nà pa tha vị ye kệ lệ ye miền nang vị ye nà ruột đời sao vị ye thì đấy nà đôi chia nè đôi chia cư nà cư phan đấy lếp dục nà đô chia cư nà phan đấy lếp dục nà tỏ tiết ạ à, vị chia lia dạ
là nức khạ môn tăng vì dẹn là rụt bài sao vì dẹn nè là đô chia ca chạ chánh là đô chia ca chạ chánh này đô chia ca chạ chánh ẩn đạt lớn này ạ vì chênh là rụt chẳng đấy nè đô chia ca chạ chánh này đô chia ca chạ chánh ẩn đạt lớn này ạ vì chênh là rụt cái nè chẳng còn một cha mặt tiết bạc thợ vị giang ốt nè ốt ta nè càng nị bạch chia bê thoa ạ à, dạ sô lê hệ là cao đệ dạ miền năng vị dạ là rụp tầng ôm mà đò vị dạ máu nè chẳng còn một cha prái nè đô chia cư nè đô chia cư bị chật khiết cái nè đô chia cư bị chật khiết ca đệ nga na ca đệ nga lơ phèn đấy na ca đệ nga lơ phèn đấy na bộc hỏi na bộc hỏi đòi lủng pèn na bộc hỏi đòi lủng pèn chia vị ca ra này đại na tiếng lại phồn na đoạn tiết cùng chớ bạc thợ vị giang ốt ta nè càng nị bạch chi bệ thoa ạ à dạ sâu lê hê cao đệ dạ miền năng vị dạ nè vô vị vế như rụt vế như vậy bà bài nè chẳng cùng chá nè đô chìa cư bê chìa khiên ca đệ ngà lư phèn đấy nè bọc hai đòi lùm pên nè bọc hai đòi lùm pên chia vị ca ra này đại chẳng lại phồn nè chẳng còn mình chả nè nè ô ạt ta nắng nó dừng phèm mình đặt nhà cái nắp lên này ạt ta nắng này cũng chả nè nè sạ mẹ nè pa sấy bị chà na hói ạt ta nắng nữ nữ khluôn cái nè ạt ta nắng cứ nữ khluôn bị chia tụ thì già phò cũng chả nè rồi ban dừng prè ruột mà nhớ nè nè chẳng dừng mưa khang cầu tiếp cũng chả nè chẳng dừng khinh tê na sạ thế nè khinh tê na sạ chẳng gì cắt bọt sần mà bị tê nè đang ạt sạ nè hay bây giờ mình cắt bớt đấy nhưng phải tránh tê nè cùng chớ nè chớ nhưng phải tê nè muốn mà tê nè pro hạt nú cái nè tê nè pro hạt nú mà mở bớt bát thiền nè bớt cả lại sao tầm ấy có ớt miến nị bát đam sẽ đấy có ớt miến chớ mình bớt bát thiền nè a vật hà năng nè ri pre hạ đất tây nè a vật hà năng ri pre ri hạ đất tây chẳng tới nè chẳng dừng ni hào sệ nó dừng cắt bỏ tiệt nà cùng mà chá nà dừng ọt cắt dừng phải tránh tê nà chẳng dừng cắt bỏ thần nẹ nâng hào sệ nà nẹ ạ à hào sệ nà mân bàn miền hào ý nà nẹ ạ à hào sệ mân bàn miền hào ý nà mụ hụt tăng nà mùi rồng bích nà mụ hụt tăng mùi rồng bích cả nà chẳng dừng cắt bỏ mà những tê nà nà sạ nâng nà a à sạ ra nhô, cho ra nhô máu nè, ra nhô nó bị chia chặt tập thay rồi chặt thay bị phớt là ra chết năng sát từ chia rắn ra nhô cái nè, mẹ ra nhào ra nhô nè, nè bị chia phụ ơ nè, nè a à sạ ra nhô đo bị chia nô nè, a à sạ nó cứ mọc bị tạ sạp phòng lớn nè, chặt tập thay cái quá chân á tạ sạ a à sạ nè, nè chẳng bằng nhau là thành nô nè a sa ra nhô đó bởi chía nô cái nè cam bạ ma na sa nè ca nhọp nhỏ cái nè ca nhọp nhỏ nè nâng chia phải vô cái kế của mình chá nè ca nhọp nhỏ mà tiệt máu nè bạ hạ đạ nè cậu cậu đạ sa e vẹ nhưng thở cắt bọt nè mình cậu đạ sê vẹ đây cứ sa nâng e vẹ nè và hạ đạ cậu nè cậu độ nè cậu đạ sạ ê vẹ nè nè chia môn đại kê bà hà hói nè chia môn đại kê chuan hói rư bà hà hói mèn bật nè và hạ đạ cậu nè đạ ê vẹ nè chia môn đại kê bà hà hói rư chuan hói mèn mèn bật cả nè chẳng còn mà chạm mực hàng cầu tiết bây giờ hàng cầu tiết nè sao nè sao ri chia sạch tốt
nà sao ri a chia sạch tốt nà chẳng ruột máu cầm chá nà ruột sát tha răng pa sét thua pa nhạc hang chạ nế bố chật thua khạ mau pê tổ cà mau pê hốt thua ruột máu nà sát tha răng pa sét thua pa nhạc hang chạ bố chật thua khạ mau pê tổ cà mau pê hốt thua nà chia nẹ nế chia nẹ prathna nế chia nẹ prathna đàm bay khơi chỉ nẹ prathna đàm bay khơi nơi bà sạch đá hai xa xua nơi bà nhá nè hai xa xua nơi bà nhá hai nhang bà sạch đá ai ọt tố ai nè hai nhang bà sạch đá ai ọt tố ai đồng tiết nè sạch thà răng bà sạch thvá bà nhá hàng chá bà chật thvá khả mau pê tô kà mau pê hút thvá chỗ mà ná nè chỉ nẹ prathna đàm bay nè khơi nơi bà sạch đá hai xa xua nơi bà sạch đá nè hai nhang bà sạch đá ai ọt tố ai nè tổ anh ấy cũng chả ná nè chẳng mọc hàng kêu với cây giả thống nè nè sạc cao tệ nè sạc cao tệ rồi mê mặn ai nè nè sạc cao tệ rồi mê mặn ai opa sang cả mị nè mị tổng opa sang cả mị tổng đam bay nè đam bay châu tử nè opa sang cả mị tổng đam bay châu tử nè sát tha răng can bà sát đá nè sát tha răng can bà sát đá ruột át tần nào áp bà ra thẹ mẹ hạ mà hôn tạ tạ dẹ đồng tiết át tần nào áp bà ra thẹ mẹ hôn tạ tạ dẹ pru phê vẹ này khluôn nè pru phê vẹ này khluôn chỉ nẹ miên tốt đỏ thông nè át tần nào áp bà ra thẹ mẹ hôn tạ tạ dẹ pru phê vẹ này khluôn chỉ nẹ miên tố đỏ thông thế rứ tố đỏ thông cái nà chẳng dừng đằng ấy nơi khăn ông rừng ní côn mì chá nà cứ à chia sạch tổ nắng nà miên tố thông thế nà nà hai miên tố chẳng cứ bạch ná trong tờ chua bạch sạch đà đàm bấy xạ xúa hai nhang bạch sạch đà nắng ai ọt tố áo ấy nà đó bê nắng nẹ sạch cao tổ nó mà tham nẹ sạch cao tế cứ tham bằng ai nà đàm bay châu tới can bà sát ra tê bị pru khuôn miên tố nà bị pru miên tố ngôn tố thông nà nà tố đó là non rồi giải cám bên thom ra nà phong nà chẳng tố ni mình ai cho nà chui bàn tê nà trời tế thlẹ tới nó ngạc bài hai nà nà chẳng nhóm nà prê lô bì vô bà phân nắng nà bà kín côn mà chà cổ bà ơn tặng ọc bì phù dương riêng tam video chế vì mình thì chìa kà lòng bà y prê chờ đoàn tế cư à, côn mà chà ai xa cho xa láng ai nâng này ai nâng toán cứ ai nâng dôl mong ca prai lột bà dô bàn cái nào phì phô vi tàu bà dương đạt xa nở đấy cái nào anh chẳng cái nào anh chẳng ô mà nhà à lây khang khăn ông cô mà chán nà ở bàn prai nó cô mà chán nà chẳng nhau mà nà prai à lây khang khăn ông bà kênh cô mà chán tích đòi xa dương ở bàn mướt lây khang khăn ông liền đấy nà anh chẳng dương prai máu nà bà thờ vi ri phèn đấy nè bạ thờ vi ri phèn đấy nè bạn bây giờ ai tới bạ thờ vây nè nè bạ thờ vây ri phèn đấy nè bạ thờ vây ri phèn đấy kệ lầy dạ quạp bầy lếp nè kệ lầy dạ quạp bầy lếp nè mang pệ men nơi ảnh nè mang pệ men nơi ảnh nè kênh chế nục khao men rứ nè kênh chế nục khao men rứ nè nâng lấy khang khăn ông cũng chắc nè hãy cùng mình chắc ai vô lại nè bè lấy khang khăn ông lấy khang cỡ chân dương bè lấy khang cỡ ơ nè nè mà chọp nè nè lấy khang cỡ ạ nè đó bè chọp ơ hãy cùng mình chắc tờ lưu vinh nè bè lấy khang khăn ông bà đại hãy bàn dương tờ bè phụ dục thăm mây khổng nè mấy đời xa khi nhóm nè ọt bàn mứa chân nhóm nè bè thật khang cỡ ông tiên chân cùng mình chắc cụp ống ở vô tìm mũi cư dương bè nè lấy khang cỡ ơ máu nè rồi hai dương cắt bỏ đi tế thả đôi chân nét nà hồi hết dương bè tới lấy khăn khăn ông quên và ta chào nà dương bè thông bót bóng đăng ngay ná nà mạch nhân mà nà bác có bóng vô lại
bọn ông khá lúc này ta mình vô lấy à rừng bánh hà lấy khăn không lấy khăn cái này nè chẳng nhóm mà nà xong về nhé thiết bạch cháy khá bạch kênh côn bạch chá nơi khăn ông ca bè lô bạch dục ní nè chẳng vì chá ra tế nó như bạch ta trạch nè ta anh trạch tớ nế nà mọc bì vị bù bọt chá ra thiết cái nà nà à bạch cháy tế vọt tà mà nà nà bạch ta cũng bông trạch nà rồng mênh trạch nè này lẹ phẹt tay này con mình chạy đang ngay ná màu bì lẹ phẹt thiết ạ bà cháy tay vọt tầm à nà ná nà rồi mình ban ná nà chẳng con mình chạy ạ mình prap chẳng có con mình chạy ạ đang ngay nà chẳng dương mưu khăn này tiết nà sạc cao tệ sạc cao ná bè thả ạ ná hồi nẹ nếp bà đi xa đây chẳng màu bì sạc cạ thiệt ná ao bà cháy tay vọt tầm à nà mấy bạn này cho ao bà cháy con mình chạy cái nà vì phố sạc cả này vì thật nơi khăn ông ta nẹ thiệt nè đôi chìa cả ra đôi chìa sạc cả ấy chả đám trâu ta cho ao bà cháy phố ta nẹ thiệt trâu cho ao bà cháy đúng không chẳng mà nơi khăn ông tin ý kì vô sạc cả thiệt nâng vô mập xóm chìa mùi nâng nà vọt mà nà vì phố đấy nà tấn kì cho ao bà cháy vì tới chìa sạc cáo tệ dường mặt ai chìa sạc cả tệ bà nè cả này hiện ta sạc cả tệ khôi đôi chìa cả rao tệ mặt ai cả rạ tệ đây vì phố ta ao bà cháy nà vì phố sẽ cả cái đấy, cả cái đấy vì thật nó không tận nẹt thiệt nên cái nào phải dùng tình tuốt là chân mau bị sẽ cả thiệt ao phải cháy tây vọt tầm à nè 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 hay opa sang cả mị tòng nấy đam bấy nè đam bấy châu từ đam bấy cái này nè tòng phải cháy nè tòng phải cháy miền pí nè tòng thông mặt tất cả ta mũi hay nâng tòng xăm và tiền mùi nè và nó không tin ấy cứ tòng xăm bất tiến, bệ tạ đàm bay chấm nô áo chạm tạ thay vĩ vì phọt nà mau pi ốp bạ phù bà bót sang phù bà bót nà cạ mẹ thiết nà yê cốm tóng bà chạy nế bệ đàm bay chỗ chỗ tờ nà đàm bay chỗ tờ hay bà sê thoa nế cứ mau pi ấy kế cô mình chá bà sê thoa nế mau pi thiết bệ tạ khơi nha ấy nà mau pi tí sạ thiết cô mình chá nà mau bị tì sát thiết, là tì sát là chia pa sát, nè đối với pa sát ná, vị pa sát ná cái nhé, mau bị vị bồ bát tì sát thiết, nè dục bát chạy, nè cà khơi nỡ, xem xây đấy, rồi cà khơi nà ro mà như đấy, nè chẳng đôi khi nè, nà pa sê thoa nó mau bị tì sát thiết, là tì sát là chia pa sát, ý cũng thoa bát chạy, bệ thật khơi, khơi hơi, nè, ấy bây giờ thoa đến người nam phải đấy, cùng mình chạy nhiều lần á, nè hay nè à hào sệ này nâng của con mà cha đăng này nè à hào sệ này nè màu bị kia hào sệ màu bị ạ cốm hụ rồi hụ thiết cái này ạ bà trái xạ cốm bây giờ chơi tần này chẳng cái này cái vô thiết nâng tập bà bay chờ môi nè chơi tần này phót cứ tới tay cho ạ cốm chẳng ạ cốm mà là khẳng đào nè của chơi tần này phót ạ cốm tên phám cho nó khẳng chơi tần này mùi phồn cái này tẹt tấu sân thị con mà cha nè cây lây nế nhưng các bọt thật cái lây giác là nghỉ tệ nế nà chân mau bí ấy kế của mình chá nà chân mau bí nà bộ bẹ tì khẽ sân thị nâng bẹ sẵn lục bà sân thị nế nà sẵn tèng bí chì ra sá mì rụng mân sàm hình tế trời lục sẵn khăn chón hào tì khẽ sẵn khăn nào ở chung mô thá bộ bẹ tì khẽ sân thị nâng bẹ sẵn lục bà sân thị nà chân miền tại phần nắng là bà kênh con mình chắc bàn tay môn đang mình chọc nơi video nhưng mà nà xong ở ai con mình chắc dù sạp mùi chùm nuôn tờ rớ là nơi khăn ông sạp bà niềm đàm bây ai con mình chắc xa rơ làng vĩnh nè chân con mình chắc sao nè nè sao nó mau bị sạp ấy hay lưng ở vầy nè nè sao nó mau bị sạp ấy lưng ở vầy cái nè nâng mùi mùi tiết cứ tê nã đang à xạ cả nà do ta xạ này tê nè à xạ nâng mau pi sạp ấy hay lưng ở vầy vì phọt ở vầy à xạ nâng nè nè nâng bàn pi ấy để ập miền ấy đấy nè nè tăng mùi tiết nè tăng lấy sạp ấy nè vì phọt ấy lưng ở vầy nè hay con mà cha vô cả sạc cả sạc cao tệ nè sạc cao tệ đi nhé sạc cao tệ ní vô tập xóm cho môi năng panh cho mây vì phót khang bà ra sạc bọt sạc cao tệ nó ná cùng chá vô tập xóm cho môi năng nà panh cho mây vì phót khang bà ra sạc bọt ta mi rút giang đôi mặt đạch nà chẳng máu ní miên bản năng bà kênh cùng chá cổ bà ấn
nà tiếng rô sáp hay nâng dục thiết tập xóm chỉ môi nâng bàn chỉ mây bị phát nà chân môn nâng mà chọp nâng vi tà ô bọc nhau mà nà xóm bà sát tì phô cháy sợi mà hà bà xa sạc đây sắp sạc đây chẳng ra nà con mà chá nà bọn thân nạ tì mùi tầng ơ xóm mà bàn chụp nâng bệnh bụt tà phô tầng bùm bà cá cửa dục và nạ sọc hạ bà lẹ công bấy ạ khả lao.